Syalom, turang ras senina, sendah bengket kita ku bas Pekan Doa GBKP, wari si peteluken. Mari dage kita ngadap man Dibata, lako ertoto kerna kerina serayan Tuhan i bas GBKP enda. Terlebih sehubungen ras ulih pemilihen moderamen GBKP, rikutken keputusen Sidang Majelis Sinode GBKP 2021. Bage pe pemilihen BP Majelis Klasis, rikutken keputusen Sidang Majelis Klasis si nandangi ialoken. Atan pe lit ka kemahen Tuhan, e me panditanta si bakal mutasi, ntah pe perpindahen ingan pelayanen. Guna si e mari dage ras kita lebe ertoto. Mari sipersada ukurta ras kita ertoto. O Tuhan, Dibata si mada kegeluhen kami, Tuhan si ngaturken kerina kegeluhen enda, si isembah kami Kam i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wari enda. Kami perpulungenNdu runggun GBKP se Batang Serangan, tetep i bas penemanindu, sehat mejuah-juah kami. Wari enda, o Tuhan, kami ersikap guna ngelakoken pekan doa wari si peteluken enda. Hadirlah Kam, o Tuhan, i bas pemenana nari seh kependungina kebaktin enda. Dudurken KesahNdu si Badia man kami, guna kami ngikuti pekan doa wari si peteluken enda. Pasu-pasundu, o Tuhan, kemahenNdu Pendeta Erwin Sembiring, si mabai renungen pekan doa enda alu tema Ersikaplah. BerekenNdu hikmat ras kepentaren, gelah banci iangkai kami Kata Dibata ras idalanken kami. Kerina kami si muat bagin, koordinator, song leader, organis ras tim IT, pasu-pasundu, o Tuhan. Sasapenlah dosa ras kesalahan kami, o Tuhan. Iserahken kami pekan doa wari si peteluken enda i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipuji Tuhan alu rende Kitab Ende-enden GBKP 213 ayat si pemena. Sipuji, sipuji, sipuji merebek. Sipuji si pernah, sipuji medage. Dibata Bapanta si mada kuasa e, si nasa kerina enggo itepana pe, la banci kita gana e. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi inganndu guna nehken pertoton kerna serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kam ertoto selaku serayanNa, bage pe ngawan perpulungenNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam seh maka metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip janah Kukelini kam. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji ia radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat 1. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Man Kam si mada kerajan, la masap lalap e. Tapi la bagi pagemi, gelah ersuli Tuhan, e mate Kam beni lebe, bage pe kami kerina lit ate pe. La turah pagena. Berita kerna pendilo Tuhan nandangi serayanNa. Turang ras senina seh kal ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita kerina idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton kerna serayanNa, maka iayukenna pendilo Tuhan dingen idalankenna alu tutus. Nginget perbahanen Dibata si mehuli e, sipuji Ia erkiteken kiniulinNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297 ayat 1. Bengket kita ku bas responsoria, pertoton kerna kinata kegeluhen serayan Tuhan i lebe-lebena. Marilah ertoto ku adepen Tuhan kerna serayanNa si enggo ipilihNa, gelah min nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Mari dage sipepaguhi pertotonta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297 ayat 2. Dibata megiken dingen ngaloken pertoton kerna serayanNa. Turang ras senina, marilah tetap ertoto kerna serayan Tuhan e. SerayanNa si enggo ipilihNa jadi moderamen GBKP, mari ras sitotoken paksa teneng. Mari ka sitotoken serayanNa, si bakal ipilih jadi BP Majelis Klasis i belang-belang GBKP, paksa teneng sibenaken. Bage pe mari sitotoken serayanNa si ikut i bas proses mutasi ntah pe perpindahen i belang-belang daerah pelayanen GBKP, paksa teneng sibenaken. I bas kita notoken serayan Tuhan e, maka kerina serayan Tuhan tetap ndalanken pendilo Tuhan i bas ingan pelayanna sekalak-sekalak guna kemulianNa, kemajun gereja, bage pe perpulungen Tuhan. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur kita man Dibata arah ngendeken Kitab Ende-endenta 273 ayat 1. Ingetlah min gelar Yesus, susah tak senang Ia. Ia me kap penampat-Ndu, ku ja pe perlawesNdu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Seh me paksana kita megiken Kata Dibata. Ope dengan si begiken Kata Tuhan, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si ngarak-ngarak si nemani kegeluhen kami. Malem dingen meriah ukur kami, Tuhan, iatanken Tuhan kami guna banci ras-ras ngikuti kebaktin pekan doa wari si peteluken enda. I tengah-tengah situasi COVID-19, tek kami Kam nge si natang-natang, si negu-negu kegeluhen kami. Alu bage Tuhan, mejuah-juah sehat kami kerina, enda pe erkiteken pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. I bas berngi si peteluken pekan doa enda, Tuhan, ate kami megiken kataNdu guna mpegegehi kami, gelah reh ngasupna kami ikut muat bagin notoken kerina serayanNdu. Ajari Kam kami KesahNdu si Badia, si pepanken kataNdu ku bas pusuh kami. Gelah alu bage Tuhan, kataNdu e banci tuhu-tuhu teridah ulihna arah kerina pengerana, arah kerina perbahanen kami nggeluh i bas doni enda. KemahNdu si nehken kataNdu pe ipasu-pasu Kam. Ibereken Kam gegeh ras kengasupen guna ipakeken Kam kemahenNdu ngerana man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nas renungenta, enda ibuat erpalasken Josua 1 ayat 9 seh, ulihi kami, Josua 1 ayat 1 seh 9. Iogeken kami man banta i bas bahan renungenta, Josua 1 ayat 1 seh 9, bagenda nina kata Tuhan. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua anak Nun pembantu Musa, nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan lako mengketi negeri si Kubereken man bandu, bagi si enggo Kukataken man Musa. Enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu kerina taneh si idalanindu pagi. Baleng daerahna e mulai i gurun pasir nari arah selatan terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetapkenlah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi renungenta. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen kami si ikut kita muat bagin i bas kebaktin pekan doa enda, aminna si ilakoken secara live streaming. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, temanta nina i bas wari si peteluken pekan doa enda, "Ersikaplah kam." Jadi patut kita ngataken bujur man Tuhan, i bas tengah-tengah situasinta i bas paksa enda, aminna sakit Covid, aminna pe litna pandemi Covid-19, tapi ibereken Tuhan denga man banta, guna banci ras-ras kita ngikuti pekan doa enda. Jadi senina ras turang, saat permasalahen kita lit, litna sakit penakit, erbage-bage perbeben geluh, baik i bas keluarga, bage pe i bas masyarakat tatanan sosialta. Ntah kin pe melala masalah kerna keuangenta. Terlebih-lebih senina ras turang i bas situasi pandemi Covid-19 enda, tentu kondisi perbeben, erbage-bage perbeben si mahanca banci turah aru ate, si banci erbahanca turah kebiaren. Perukuren si bagenda rupana tentu senina ras turang, adi la kita arif bijaksana, adi la kin betul-betul sitandai ise Tuhanta e, e maka banci kari arah turahna perbeben cara perukurenta, cara berpikirta, enda banci ncedai kinitekenta. Piah kedungenna banci jadi kinitekenta pe kote erkiteken erbage-bage perbeben, erbage-bage permasalahen si hadapi kita, tentu pemikirenta pe pasti berpengaruh. Ketika kita la ngasup mbaba baban perbeben si mberat e, enda pe banci kari mbabai pengaruh ku kinitekenta. Artinya, senina ras turang, rasa takut dan kuatir sering kali timbul mencemari pikiran kita sehingga iman kita pun menjadi lemah. Tupung litna krisis i bas ekonominta, litna permasalahen keluarga, baik permasalahen antara perbulangen ndehara termasuk anak-anak, ketika kita tidak mendengar apa yang Tuhan mau katakan, apa yang Tuhan mau dijanjikan bagi kita dalam permasalahan itu, itu akan bisa menimbulkan kinitekenta, iman kita pun tercemari. Jadi, kita mulai berpikir tentang masalah kita, apa yang kita alami. Kadang-kadang, saudara-saudara, inilah yang kita mau aplikasikan. Bukan kita berpikir apa maksud Tuhan dalam perbeben, apa maksud Tuhan dalam permasalahan, apa maksud Tuhan dalam sakit penyakit ini, sehingga saya harus lebih mendekatkan diri kepada Tuhan, sehingga kita mengerti jawaban Tuhan dalam semua permasalahan yang kita hadapi. Saudara yang dikasihi Tuhan, Tuhan sudah berjanji bahwa dalam setiap langkah kehidupan kita, setiap langkah perjalanan hidup kita, tentu kita harusnya memang tekun, tetap berpegang teguh ke dalam pengharapan yang besar kepada Tuhan. Karena di dalam Amsal 23 ayat 18, Tuhan mengatakan, "Masa depanmu tetap ada dan harapanmu tidak akan hilang." Adi bahasa Karo nina, "Gelah terang wari-warindu si pagi dingen pengarapenndu pe la bene." Jadi setiap manusia, ya, setiap manusia selalu berharap dalam hidupnya. Memang secara logika setiap manusia itu berharap dalam hidupnya baik-baik saja, ya, akan terjadi segala sesuatunya maunya mulus-mulus saja, sehingga rintangan tidak ada sedikit pun. Tapi saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan, dalam mendapatkan sesuatu yang sudah dipadankan Tuhan, apa yang sudah dijanjikan Tuhan itu tidak mulus-mulus saja. Bisa kita lihat bagaimana proses dalam Josua dipilih Tuhan untuk membawa bangsa Israel, sebagaimana Allah sudah berjanji kepada Musa, dan ini kembali diingatkan oleh Tuhan kepada Josua agar Josua yakin betul bahwa Allah lah yang menyertai, Allah lah yang menolong, Allah lah yang menguatkan Josua dalam membimbing, membawa bangsa ini untuk memasuki tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Jadi, kalau mau kita lihat di dalam teks kita, ternyata padan ataupun janji Tuhan itu memiliki proses waktu, ya, perlu kal kinigenggengen, ya, uga kin si nihadapi Josua. Josua memang betul-betul tahu persis sifat karakter bangsa Israel ketika dia menjadi pembantu Musa. Dia betul-betul tahu bagaimana karakter bangsa ini. Bangsa yang tegur tengkak ataupun bangsa si mekeng, ini suatu tantangan yang luar biasa beratnya. Bagaimana saya sanggup untuk membawa bangsa ini? Uga banci aku ngasup babasa bangsa enda guna seh ku tanah ijanjiken, sementara bangsa ini adalah bangsa si mekeng. Jadi, seperti yang dikatakan Tuhan kepada Josua, ini juga mengingatkan kita bahwa dalam perjalanan kehidupan, ketika ada perbebenta, lit permasalahenta, sakit penyakit yang sudah menahun, ada harapan bahwa Tuhan menjanjikan hari ini, "Aku tetap ras kam. Aku tetap nampati." Nina ndai i bas invokasionta, maka i bas invokasionta menunjukkan Allah kita itu tidak satu jam pun meninggalkan, semenit pun, sedetik pun tidak pernah meninggalkan kehidupan kita. Aku kap Tuhan Dibatandu. E maka kuembah-embah kam, seh maka metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, ya, kutatang-tatang, kuangkip-angkip, janah kukelengi kam. Ini janji Tuhan bagi kita. Tentu di dalam untuk mencapai janji Tuhan itu ada proses yang harus kita lalui. Bagaimana dalam proses ini kita tidak mudah menyerah dalam tantangan, kita tidak mudah untuk mengeluh. Adi kita kalak Karo, lanai bo lit harusna kita kalak Karo e ngataken, "Bage kin padanku, bage kin suraten tanganku," karena Tuhan sudah menjanjikan bagi kita pertolongan yang terus-menerus tanpa henti-hentina. E maka mari senina-senina ras turang, uga Musa pe ndube maba bangsa enda, la nukah, ini disaksikan Josua. Bagaimana tantangan yang dihadapi, banci kin kapndu bangsa si kin ijajah. 400 tahun ia ijajah i Mesir. Masa bangsa yang besar, bangsa yang pilihan Tuhan mau lagi kembali ke Mesir? Tupung ikataken man Musa, "O Musa, mate kin atendu kami i padang gurun enda?" Hanya permasalahan isi perut, makan, lapar, padahal mujizat itu, mujizat yang ajaib terus-menerus Tuhan berikan bagi bangsa ini. Disaksikan oleh mata sendiri, tapi ketika lapar, pangan hanya manna, manna, manna saja ngenca. Mbarenda kami i Mesir, lit je daging. Ini kan kekhawatiran. Ketidakpercayaan penyertaan Tuhan. Padahal ketika mereka lapar, Tuhan menyediakan makanan. Ketika mereka haus, Tuhan sediakan minuman. Tapi bangsa yang tegar tengkuk ini, bangsa si mekeng enda ndai, enggo mbarenda 400 tahun ijajah, la bebas i bas nggunaken waktuna guna eribadah pe, e pe merhat denga ka ia mulihken ku Mesir. Bayangkan, saudara-saudara, ketika pergumulan permasalahan ekonomi, masa kita kembali lagi ke biak-biak kekaronta, nungkuni guru-guru si baso, ndarami pelaris guna laris dagangenta, mungkin mencari lagi apa yang bisa dimasukkan ke mulut kita ketika kita jadi pemimpin, sehingga siapa yang kita pimpin itu tunduk kepada kita. Ini kan sesuatu yang nggak mengingat janji Tuhan. Jadi, bagaimana bangsa enda ndai? Banci sinen bangsa Israel si tuhu-tuhu memang mekeng, uga aku banci mimpin. Ini ditetapkan Tuhan, ingatkan Tuhan bahwa aku ras kam tetapkan ukurndu. Ini luar biasa ya. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, tetapkanlah ukurndu janah teklah. Lit empat kali ulihi bas pengogenta Josua 1 ayat 1 seh 9. Sampai empat kali diingatkan Tuhan. Kai ertina? Ya, guna banci ka kita rukur bahwa untuk mendapatkan janji Tuhan, gelahna sidat kai si padanken Tuhan i bas kegeluhenta, kita pe perlu kal, ya, perlu kal si perdateken kegeluhenta. Apakah betul-betul kita yakin ketika kita taat kepada perintah Tuhan seperti apa yang diingatkan Tuhan kepada Josua? Ola sitik pe itadingkenndu, ioge terus i bas kebaktinndu. Ya, kita apakah betul bahwa kita percaya kepada janji Tuhan, lalu kita menjalankan apa yang Tuhan perintahkan dalam kehidupan kita? Di tengah situasi COVID-19 ini, apakah iman percaya kita tetap yakin bahwa Tuhan akan membuat ini semua berlalu, sehingga kita tetap tekun berdoa dan juga tetap ikut dalam ibadah, PJJ, kebaktian Minggu, dan lain-lain sebagainya? Jadi kita memang perlu di sini disadarkan melalui padan Dibata si isehkenna man Josua, kita pe ikut min bahwa di masa depan kita itu sebenarnya bukan mulus-mulus, pasti ada musuh yang kita hadapi. Tapi bagaimana kita mengelola hidup kita, kita mengelola iman percaya kita, kita mengandalkan Tuhan agar musuh kita, apa musuh kita? Sakit penyakit kah? Perbeben i bas jabu kah? Anak-anak, ekonomi, hubungan sosial kita, hidup berbangsa, bernegara, hidup berjemaat di tengah-tengah gereja, tentu pasti ada musuh yang bakal kita hadapi. Tapi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Tuhan mengingatkan, senina ras turang, Dibata enggo erpadan man banta, bagi Ia erpadan man Josua. Ya. Dalam Josua 1 ayat, i bas Josua 1 ayat 5 kai nina, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken." Ini kan bukan hanya satu ingatan ataupun tulisan ataupun pedah. Bisa kita lihat bagaimana Tuhan menyertai Josua dan bangsanya sehingga bisa memasuki tanah yang dijanjikan, ya, tanah Israel, sehingga bangsa ini mengalami berbagai-bagai berkat, tanah yang melimpah ruah hasilnya, banyak madu dan juga banyak ternak. Nah, jadi seh asa paksa enda pe banci siidah bahwa kegeluhen bangsa Israel dalam pertaniannya, dalam teknologinya bisa dikatakan luar biasa. Ini karena mereka percaya bahwa mereka itu adalah umat pilihan Tuhan. Apa yang dia miliki, apa yang mereka punya, itulah yang diakui datangnya dari Tuhan, sehingga mereka percaya bangsa ini menjadi bangsa yang besar, bangsa yang mendapat berkat, sehingga bisa menjadi berkat bagi orang lain. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, pertolongan adalah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ini pengakuan Daud dalam Mazmur 121 ayat 2. Jadi kita butuh memang pengakuan seperti Daud, mengakui bahwa pertolongan Tuhan itu menjadikan langit dan bumi. Kalau menjadikan langit dan bumi dan seisi termasuk kita, tentu dipelihara Tuhan. Pertanyaannya sekarang, saudara-saudara, mengapa janji Tuhan itu belum terealisasi dalam hidup kita? Seringkali kita mengatakan bahwa janji Tuhan belum terealisasi dalam kehidupan kita. Masalahnya adalah kita mulai lemah dan tidak sabar menanti janjinya untuk digenapi Tuhan. Padahal Tuhan punya waktu tersendiri untuk merealisasikan janji itu. Tuhan tidak pernah terlambat untuk menolong kita. Itu kita ingat, saudara-saudara. Tapi kita sendiri, ya, kita sendiri yang selalu membuat pertolongan itu tertunda. Oleh karena apa? Oleh karena sungut-sungutta, jungut-jungutta, keluh kesahta, ya. Pertolongan Tuhan itu tidak pernah, saudara-saudara, terlambat untuk menolong kita. Permasalahannya selalu pertolongan itu kita buat tertunda. Karena apa? Karena kita tidak taat akan perintah-perintah Tuhan. La silakoken perintahna e. La kita nggeluh alu kinibujuren Tuhan. Dekahen kita jungut-jungut, dekahen kita numpah padan. Atau dekahen kita nen uga nge enda ertak tantar si debanna kai kerina, sehingga di situlah tertundanya pertolongan Tuhan bagi kehidupan kita. La ndalanken pedah Dibata bagi bangsa Israel jungut-jungut i tengah-tengah dalan sehingga membutuhkan waktu 40 tahun perjalanan Mesir ke Israel. Kalau zaman sekarang, Mesir ke Israel, ketika kita naik bis, paling 8 jam dengan kecepatan 90 ke 100 kilometer per jam. Bayangkan, saudara-saudara, begitulah Tuhan memproses bangsa ini, begitulah memproses umatnya ini, agar umat ini ketika menduduki, ketika mendapatkan tanah yang dijanjikan itu adalah orang-orang yang sudah diberkati dan orang bisa menjadi berkat. Jadi, saudaraku yang dikasihi Tuhan, kita lihat bangsa Israel dalam perjalanan sejarahnya, sebenarnya mereka tahu bahwa Allah yang disembah oleh Musa itu Allah yang penuh dengan keajaiban, tapi ketika permasalahan itu timbul, dia tidak sanggup untuk mengelola hati dia, tidak sanggup untuk meluruskan hati dia kepada Tuhan, hanyalah keinginan, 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 sehingga tidak heran kita, saudara-saudara, bahwa orang yang hidup di Mesir, ketika bangsa ini dibuang ke Mesir, tinggal dua lagi yang bisa masuk ke tanah perjanjian, yaitu Josua dan Kaleb. Yang lainnya itu adalah generasi-generasi baru yang Tuhan sudah pilih, yang Tuhan sudah proses untuk siap menghadapi tantangan permasalahan. Dan inilah orang-orang yang dipilih Tuhan untuk bisa tetap hidup di tanah yang dijanjikan. Jadi, saudara-saudaraku dikasihi, senina ras turang sikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Mari bas paksa enda, rikutken temanta, ersikaplah kam. Jadi inilah seruan kepada Josua. Ketika tupung Dibata enggo petetap ukurna, tupung Dibata enggo mereken janjina, "Kubaba kam, kuembah-embah kam, aku si nampati kam, seh rasa lalap." Enda me enggo ikataken Tuhan man Josua, e maka katakenna, "Ersikaplah kam." Ini tugas Josua guna ngataken ka mulihi man bangsa, dan ini tugas ngataken man banta kerina perpulungen. Rikutken pemilihen Moderamen periode 2020-2025, enggo terpilih pengurus Moderamen. Mari sidukung, mari sitotoken. Gelah alu bage Moderamen banci erdahin guna pekena-kena kerina seluruh pelayanan i tengah-tengah GBKP i japa pe ringan. Enda tik narin bulan 6, kita bakal milih BPMK i tengah-tengah klasista, ya, jadi ersikap kerina, runggun-runggun, pertua diaken jadi utusen. Memang ibereken Tuhan pusuhta guna bebas memilih, tapi bas bebas memilih e, dasarna tentu kai si ngena ate Tuhan, bukan masalah like and dislike, suka atau tidak. Sehingga banci ka kari ban suka aku man si A, kujelekken ka si B. Inilah yang perlu kita doakan, agar serayan-serayan si ipilih Tuhan guna pagi masuk ku bas agenda khusus pemilihan i bas sidang klasis, kerina alu pusuh ertoto, gelah alu bage klasis enda semakin mehuli Tuhan. Ise kapndu si kupilih? Bage me harusna ngidah visi misi ku depan, gelahna lit tuhu-tuhu si bahan i tengah-tengah klasista. Tentu mutasi pandita pe. Ya, mutasi pandita. Rukur kerina pandita bahwa mutasi adalah enggo me si mehulina ipikirken Moderamen. Ola kari Lit ka memang momon ngatakenca, "Adi aku la kubusa deh, gua pe kari aku enggo ku duru nari nge," nina. Inilah yang perlu kita patahkan. E me perlu sitotoken. Sitotoken kerina serayan, ntah pe kataken pandita si ikut mutasi, gelah alu bage pandita pun yakin dan percaya Tuhan si natang-natang ia. Kami kerina pandita enda tek kami, labo perpulungen ngenca si natang-natang si paling belinna dari sukut misalna galang tah kitikna runggun, tapi Tuhan. Kai nina man Josua, bage kang nina man kerina pandita-pandita. E maka jenda me kita rukur gelahna alu bage, moderamen si terpilih pe, rikutken ras si terlibat i bas pemutasin, termasuk BPMK, sitotoken gelahna alu bage lit i je kebijakan si tuhu-tuhu mengandalkan Tuhan. Labo erkiteken aku meriah ras adenda, ia kutamaken gelah meriah akapna, ku je ka kuban ia gelah meriah kuakap, akapna meriah si tuhuna gelahna dung pandita si anu ndai gelahna nggo tehna bahwa enda sangana aku yang berkuasa. Enda me isingetken Tuhan man banta i bas pekan doa, gelah alu bage kerina kita secara holistik, mulai perpulungen nari notoken serayanna. Ya. Mulai ka pe serayan notoken kerina perpulungen panditana, ras-ras saling mendoakan, yakinlah kita, kebaikan Tuhan akan terlihat melalui seluruh pelayanan ntah pe arah kerina serayan Tuhan i tengah-tengah pelayanan GBKP. Tuhan si masu-masu kita kerina. Inget senina ras turang, kai nina ndai i bas invokasionta arah kitab Jesaya, maka ikatakenna ndai, "Aku kap Dibata, e maka kuembah-embah kam." Bayangken kam ndu embah-embah. Adi nai nini-nini usur denga ngembah kempuna, doh didongkenna, inde-indeina, gelah alu bage tertunduh si kempu ndai, ntah si tertunduh permen, ntah anak ras si debanna kerina. Malem kel atena i bas ngoah-ngoah se bage ka kap ndu Dibata, Dibata si ngembah kita, Dibata nina ndai si natang-natang kita, Dibata si ngangkip-ngangkip kita, adi Dibata kap ndu si natang-natang si angkip-angkipna, me enggo malem kal siakap, bagem ia pekan doa enda. Mari, sitatang-tatangen kita i bas kerina ngawan ni perpulungen, sitotoken serayanna, pertua diaken emeritus, termasuk keluarga, bage pe keluarga pandita si bakal imutasi besar-besaran. Ikut kita notokenca gelah je kari lit tuhu-tuhu kuasa Dibata si lebih ikedepanken. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur kataNdu enggo mereken kemalemen ate man kami. Kam enggo erjanji man Josua, maka Tuhan ngataken, "Tetapkenlah ukurndu janah tek." Erkite-kiteken Tuhan enggo njanjiken tetap mbaba, tetap njagai, masu-masu. Bage pe Tuhan, tetap ipeliharaNdu kegeluhen bangsa si pimpin Josua. Bage pe kami bas paksa enda, enggo ialoken kami kataNdu. Kerina kami radu ras ngawan ni perpulungen ikut muat bagin, guna ras-ras kami notoken pelayanen, khususna kerna serayanNdu, baik moderamen klasis, runggun, bage pe ras perpulungen. Gelah alu bage Tuhan megegeh kerina serayanNdu, i bas ndahiken dahin enda kerina la terlepas dukungen ngawan ni perpulungen ikut muat bagin i bas notokenca. Bujur Bapa, enda me pertoton kami. Pertoton kami enda endesken kami man baNdu, arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen paksa lit i bas ingan ras doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion si nteguh la mugur-mugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengelewati Tuhan bangsana genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat 1 saja. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken lagu lantaran Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto kerna persembahen bage pe ras pertoton sapatta, ertoto kita. Bujur Bapa, igejapken kami pasu-pasu si rehna i dur Dibata nari si njujuri ulih pendahin pencarin usaha si dalanken nggeluh i tengah-tengah doni enda. Malem dingen meriah ukur kami. Igejapken kami, Tuhan, bekas pasu-pasuNdu ulih pendahin ras pencarin kami, e maka ialoken kami rejeki si rehna i dur Dibata nari. Jenari pe ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, erkite-kiteken kuasaNdu, erkite-kiteken bekas penjujurindu, iatanken Tuhan ka kami pe guna ngendesken persembahen pengataken bujur. Aloken dingen ipasu-pasu Kam, gelah arah persembahen enda pe Tuhan, reh ulina kerina pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Arah persembahen enda pe Bapa, banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah, jenari tek kami, erkiteken kuasaNdu, reh nteremna kalak si erngena ate nandangi perpulungenNdu, bage pe reh nteremna kalak si ngaloken Kam Kristus jadi Juru Selamat nggeluh i bas doni enda. Tuhan si tading i bas kami, pasu-pasu Kam gelah ngasup kami makekenca guna kiniulin kegeluhen, bage pe ipakekenNdu geluh kami, rikut ras kiniliten kami, banci jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban kerina. Ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Pasu-pasu Kam kesehaten, ibereken Kam tetap pengarapen si nteguh. Gelah i bas ndalani wari-wari ndalanken dahin bage pe usaha kerina. Tek kerina ngawan ni perpulungenNdu, Kam Dibata la pernah nadingken kegeluhenna, Kam Dibata tetap si ngarak-ngarak, Kam Dibata tetap si masu-masu, tambah-tambahi Kam rejeki si simpar, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, i tengah-tengah gereja kami, GBKP Runggun se-Batang Serangen enda. Tuhan, bage pe ertoto kami, nandangi kerina serayanNdu, Pertua Diaken, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras ras keluarga kerina, Bage pe pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, guru-guru KKR, bage pe kemahenndu keluarga pandita, si ipake Kam guna pekena-kena pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan. Pasu-pasu Kam, bereken Kam kesehaten, gegeh kengasupen si rehna idur Dibata nari nge, si pengasup kerina serayanndu enda, si pengasup kerina kemahenndu enda, guna banci ipakeken Kam guna pehuliken kerina pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto khusus kami bas paksa enda, nandangi kekelengen kami si sangana i bas proses pemulihen kesehaten, e me kekelengen kami Nande Melsi beru Sihombing Peringgan Dua, Nora Emeritus Nande Sri beru Milala Peringgan Dua, Nande Basir beru Siregar Peringgan Dua, Nande Nita beru Sembiring Peringgan Dua, Pertua Simson Brahmana Peringgan Dua, Nande Heber beru Sitepu ras Chelsea beru Milala Peringgan Telu, Nande Hartama beru Tarigan Peringgan Empat, Nande Pras beru Sebayang Peringgan Empat, Nande Anna beru Kaban Peringgan Empat, Nande Adi beru Singarimbun Peringgan Enem, Nande Diego beru Milala Peringgan Enem, Bapa Dini Budiman Ginting Peringgan Pitu, Nampat Perangin-angin Bapa Ire Peringgan Pitu, Nande Junaidi beru Ginting PJJ Senen, Insinyur Juliasta Ginting Perpulungen Batang Gang Kamis. Bage pe Nande Surung beru Ginting, si sangana Tuhan opname i Rumah Sakit Mediastra Jakarta. Kekelengen kami, Joseph Sembiring, Pertua Albin Sembiring Milala Peringgan Telu. Kekelengen kami, Sepuh Ginting Peringgan Empat. Kekelengen kami, Kombes Polisi Doktor Antonius Ginting. Rikut ras serayanndu Diaken Roswita beru Bukit. Tuhan, i bas pekan doa wari si peteluken enda, radu ras ngawani perpulungenndu kami ngendesken pingko-pingko kami i bas proses pemulihen bage pe si sangana irawat i bas rumah sakit. KuasaNdu si erdahin Tuhan si masu-masu kerina tambar, gelah alu bage Bapa bekas penjujurindu kerina, tambah wari tambah gegeh, tambah-tambah kesehaten kerina kekelengen kami enda. Tek kami Bapa arah pangan ras selo inemen e pe, banci ipasu-pasundu, isalihkenndu jadi tambar, guna kesehaten pemulihen kerina kekelengen kami enda. KuasaNdu Bapa si ngarak-ngarak, si mpetetap ukur kekelengen kami enda, radu ras kerina keluarga, baik si merawat, bage pe si ngarak-ngarak, si njaga, bereken Kam kesehaten, keleng ate si cidahkenna pe Tuhan, nambahi kerina kesehaten man kekelengen kami enda. Enda pengarapen kami nandangi kekelengen kami si sangana i bas proses pemulihen kesehaten, bage pe Tuhan kekelengen kami si kin sangana irawat i rumah sakit. Tuhan, bage pe Bapa ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda Tuhan, pimpinan pusat seh ku daerah-daerah, pasu-pasu Kam, bereken Kam hikmat guna mimpin alu benar, mimpin tuhu-tuhu Tuhan dalanken keadilen, kebujuren. Enda me atendu Bapa, gelahna alu bage reh ulina kerina masarakat bangsa kami enda. Tek kami berendu kejuah-juahen, ibereken Kam pusuh si meciho, gelahna banci pemimpin-pemimpin kami, pemimpin bangsa ras negara kami enda, ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Enda Bapa, pingko-pingko kami i babo si e kerina Tuhan, alemi Kam kami bas dosa ras salahen kami. Gelahna alu bage metunggung kami ngendesken pertoton kami ku adep-adepenNdu, jenari Bapa metunggung kami ngaloken pasu-pasu idur Dibata nari. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, kami enggo reh ertoto, bage pe ngendesken persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari masuk kita ku bas perpadanen man Dibata alu sinen i bas responsoria. O kam kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetaplah kam ertoto kerna serayan Tuhan e. Erpadan aku, o Tuhan, maka kudahiken pendahinndu e asa gegeh dingen kengasupen si iberekenndu man serayanndu. bage pe jabu kami. Bujur Tuhan, sabap enggo ilitkenndu serayan Tuhan si ngelai i bas GBKP enda, i bas Moderamen, Klasis bage pe Runggun. Dingen tetap itotoken kami pe. Mari sipuji Tuhan, guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-endenta 288 ayat 3. Temanindu kap aku bas dalin geluhku, cikepndu tetap tanku, keleng atendu tuhu. Alu kuasa kesahndu pengasupndu aku, e maka la kulupa pebelinken gelarndu. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olanilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu selaku serayan Tuhan, bage pe ngawani perpulungen i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.